Cálculo 21. Cálculo de Leighton, séptima edición. Ejercicio 7.1 sobre integración por partes. En este video voy a resolver el ejercicio número 3. Evalúe la integral indefinida y verifique la respuesta obtenida. Esta es la integral que debemos calcular, o sea, la antiderivada de x seno de x por tangente de x. Aquí tenemos dos tipos de funciones trigonométricas y funciones polinomiales. Entonces aquí uno ve que el método que se debe utilizar es el de integración por partes, para lo cual se hacen las siguientes sustituciones: sea u igual a x, sea entonces la diferencial de u es igual a la diferencial de x, db, la parte que resta, que es secante de x por tangente de x, entonces b es secante de x. Para despejar b aquí hay que integrar ambos lados de la igualdad, y la integral de secante de x es y la integral de secante de x por tangente de x es secante de x, porque la derivada de secante de x es igual a secante de x por tangente de x. Estos datos los nombramos como 2. Sustituyendo los valores de 2 en la fórmula de integración por partes, esta es la fórmula de integración por partes, la integral en 1 queda. Entonces escribimos la integral aquí, u por b, x secante de x menos la integral de b, que es secante de x por la diferencial de u, en términos de x, que es de x. Aquí hay que notar que tanto u como b son funciones de x. Esta integral da logaritmo natural de secante de x más tangente de x, y se adiciona la constante de integración c. Entonces la antiderivada de esta función es x por secante de x menos logaritmo natural de secante de x más tangente de x más una constante de integración c. Aquí no se ve claro que esta antiderivada de esta función, entonces yo la voy a calcular aquí. Esta se hace multiplicando multiplicando y dividiendo por secante de x más tangente de x. Aquí estamos multiplicando, ahora hay que dividir por lo mismo, o sea, por secante de x más tangente de x. Aquí en el numerador se expande el producto que está indicado. Entonces queda la integral del secante al cuadrado de x más secante de x por tangente de x sobre el mismo denominador. Esto es secante de x más tangente de x de x. Ahora nosotros hacemos esta integral por el método de sustitución. Por ejemplo, sea w igual a secante de x más tangente de x. Estamos cambiando la variable de integración por w. Entonces asimismo debemos cambiar la diferencial. La diferencial de w es igual a la derivada de esta función. La derivada de la secante es secante por tangente. Secante de x por tangente de x. Más la derivada de la tangente, que es secante al cuadrado de x. Todo esto por la diferencial de x. Observemos que aquí en el numerador aparece exactamente esto. Simplemente que los sumandos están al contrario, pero la suma es conmutativa, como se sabe. Cuando uno en el numerador tiene la diferencial del denominador,
esta integral es igual al logaritmo natural del denominador, que fue lo que yo encontré aquí, logaritmo natural de secante de x más tangente de x. Bueno, el problema también pide que verifiquemos la respuesta, entonces la vamos a verificar. ¿Y cómo se verifica? Pues derivando la antiderivada, y tiene que dar por supuesto el integrando. Aquí tenemos la derivada de un producto que es igual a la derivada del primer factor, que es 1, por la segunda función sin derivar, más el primer factor sin derivar por la derivada de este, que es secante de x por tangente de x. Ahora integramos este y nos da 1 sobre, o sea, la derivada del logaritmo, 1 sobre el argumento que es secante de x más tangente de x por la derivada de esto, o sea, la derivada del argumento del logaritmo. La derivada de la secante es secante por tangente. Yo la voy a escribir aquí arriba. Entonces, secante por tangente, que es la derivada de la secante. Prolonguemos la rayita porque aquí no me va a caber. Ahora, la derivada de la secante más secante al cuadrado de x. Estas derivadas se enseñan a hacer en cálculo diferencial. Ahora observemos que nosotros aquí factorizamos por secante de x. Al factorizar, voy a escribir solamente a partir de este menos, para no escribir todo esto. Entonces factorizamos por secante de x, y aquí escribimos el resultado de dividir cada uno de estos términos por el factor común, más secante de x. Esto mismo lo tenemos aquí en el denominador, vamos a escribirlo en el mismo orden. Y como es el mismo factor, pues simplemente se procede a cancelarlos. O sea, todo este factor, y se cancela con todo este factor, porque son los mismos. Y queda menos secante de x, que luego se cancela con este. Y entonces al final queda x secante de x por tangente de x, que es efectivamente el integrando. Esto demuestra que esta es la antiderivada de esta función.